Atam Channel. Kali ini kita akan kedatangan sebuah blender yang punyanya katanya mati total. Langsung aja kita bongkar. Jadi habis lama-lama buangnya. Kenapa tak? Di sini kita buka motornya dulu. Setelah dibongkar ternyata cuma baut switchnya aja yang kendor, guys. Baut kendor, baut switch yang kendor. Fungsinya untuk menyalakan putarannya ya guys. Kalau ini posisinya, kalau ini terlalu ditekan berarti dia nggak bisa nyala. Oh, dia kendor ya guys. Cuma itu aja. Lalu kita kencengkan. Lalu kita pasang kembali, tapi kita coba dulu, kita colokkan ke kabel listrik.
Udah begitu aja, semoga bermanfaat. Lalu kita pasang kembali. Bu Lastri meninggal di Jawa ya. Bagi-bagi udiahnya kasih. Nggak tahu. Bu Lastri mengalahkan tua ini di tangan. Kita coba lagi guys. Ternyata kerusakannya cuma ada di bagian switchnya, bautnya kendor, akibatnya switchnya terlalu ke dalam, jadi nggak bisa on dia. Ya segitu aja guys, mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.